mejuah-juah perpulungen kekelengen kami. Jumpa ka kita i bas keleng ate Tuhan si mbereken waktu si cukup berharga. Paksa enda sipakeken persikapenta guna menyongsong pelaksanaan perpulungen jabu-jabuta i bas inganta sekalak-sekalak. Kekelengen kami kerina, i bas keterbatasenta, i bas kinilangasupenta, Tuhan selalu memperkenalkan dan memberi diriNya untuk kita, gelah radu ras kal kita iajarina, ikepkepna, ibimbingna, gelah kita kerina anak-anakna, ipetunggungna ras ipengasupna, nggeluh i bas kebenaren Kata Dibata. Kekelengen kami, i ja pe kam ringan, paksa enda gegehta tetap bersumber dari kekuatan Tuhan. E maka sipindo gegehta tole i bas pertoton tetap kita ersada. Ertoto kita. Bapa kami si mada kegeluhen kami, la kami lupa tetap erpengendes dingen ngataken bujur ku adep-adepenNdu, sebab igejap kami tangkas teridah kuasa Tuhan menopang kami sepanjang perjalanen kegeluhen si banci denga idalani kami i tengah-tengah kegeluhen kami enda. Seh me paksana kami ersikap lako banci ngaloken ras nehken KataNdu. Kelengi kami, Tuhan, bereken gegeh kepentaren. I bas Kristus kami tetap erpengarapen. Amin. Kekelengen kami kam kerina perpulungen. I bas paksa enda, i bas kai si menjadi bahan ataupun topik si menjadi bahan PJJ-nta i bas minggu enda, erpalasken kitab Kolose pasal 13 ayat 16 seh ku bas ayat 17, kata enda iogeken kami man banta kerina. Kata Kristus si dem alu kinibayaken nggeluh min i bas pusuh peratenndu. Siajar-ajarenlah kam alu kepentaren, endekenlah masmur, endeken ende-enden pujin ras ende-enden pertendin, rendelah muji Dibata dingen ngataken bujur i bas ukurndu. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah pe i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Enda me kata Dibata si enggo ogeken kami, janah enda me palas perenungenta menyongsong pelaksanaan PJJ i bas inganta kerina. Tema si ipeseh man banta e me kap, siajar-ajaren alu kepentaren. Mejuah-juah keleng ate kami kam kerina. Keleng ate Dibata sebagai sumber kekuatan kepada kita. Kembali i bas paksa enda, i bas kerina pengarak-ngarak Tuhan, iatankenNa denga kam ras aku, lako ersikap kita guna morati kata Dibata gelah persikapenta enda nuduhken ketedehen ate ras ketutusenta i bas ngaloken ras nggeluh i bas kebenaren kata Tuhan. Kekelengen kami kerina, adi ikataken kerna siajar-ajaren, tentu ini satu hal yang perlu dan sangat kita butuhkan. E kebutuhen kegeluhenta. Engkai maka bage ning kami? Tentu kata siajar-ajaren enda mengingatkan kita, memberikan perintah, gelah kegeluhenta i bas doni enda la lit sada pe kita meganjang rukur. La lit sada pe kita menganggap bahwa kita mampu melakukan segala-galanya, walaupun segala-galanya kita miliki hidup di dunia ini. Tapi ada kalanya lit paksa kegeluhenta, kita butuh kehadiran kalak si deban guna mengendalikan kita, mengingatkan kita, bahkan menjadi pembimbing di dalam kehidupan kita. Artina enda bukan berarti kelemahan kita enda nuduhken kita tidak mampu dan kita gengsian untuk meminta pertolongan orang lain. Ingat, cara Tuhan menyempurnakan kehidupan kita bukan ada selamanya di dalam diri kita sendiri. Cara Tuhan berkenan memberikan kesempurnaan kemampuan kepada kehidupan kita, Dia pakai dengan cara Tuhan arah ise pe banci kita ipersingeti, ikelengina, iajarina. Jadi, enda me salah sada mungkin membukakan hati kita, gelah i bas kita ngikuti PJJ enda pe, i bas kita ngiahken temanta, pulung ras temanta, sekecil apapun potensi diri orang lain, dia pasti memberikan kekuatan kepada kita. Kehadirannya memberikan energi positif bagi kita. Bagem kepeken secara luas, kita dibawa untuk masuk ke dalam perikop kita si menjadi bahan PJJ-nta enda. Masuk kita ku bas perikopta kekelengen kami kerina. Adi sinen erpalasken kitab Kolose pasal 3 enda, terkhusus kalau kita mulai membaca dari ayat 5 dan sampai seterusnya, iangkatken i jenda tentang kehidupan yang baru dan kehidupan yang lama. Adi judul perikopna kegeluhen si male ras kegeluhen si mbaru. Arah perikopta enda kekelengen kami, sada poin yang mengingatkan kita di sini adalah bahwa perpulungen Kolose labo Paulus mantekisa, tapi rutang pusuh ia lako banci menguatkan kehidupan orang yang sudah percaya kepada Kristus, gelah kinitekenna e erguna i bas kegeluhenna, bage pe bas kegeluhen kalak si deban. Engkai maka enda penting ning kami? Erkite-kiteken banyak sekali kehidupan kita terjebak dengan situasi. La kap kade-kadeku ah, la kap kutaku ah, kai urusenna dengan aku? La kap sada runggunku ah, la kutandai, la sebalengen sere pe kami ninta terkadang. Terkadang sibegi i bas kecibal pengerana kalak si deban. Tapi kehidupan orang yang beriman, orang yang hidup di dalam Kristus sama seperti teladan si ibereken Paulus. Si pertama poin yang kita ambil di sini adalah, la pe ia manteki perpulungen Kolose, tapi rutang pusuhna nuanken si mehuli i bas kegeluhen kalak si erkiniteken man Tuhan. I bas siapai pe, ise pe ia, kehidupan beriman kepada Tuhan itu tetap menjadi perayakenta nggeluh kerina, tanpa melihat denominasi, tanpa melihat golongan ataupun suku dan ras. Tapi enda secara universal seperti Kristus datang ke dunia ini untuk dunia, labo man kita kalak Karo saja, tapi kepada setiap orang yang percaya, agar iman percaya itu dapat kita memperoleh keselamatan dan hidup yang kekal bersama Tuhan. E si pertama. Selanjutna si idah i jenda. Kai kin si terjadi, si perlu ipekena i bas perpulungen Kolose? Si idah Paulus i jenda e me kap melala kegeluhen si male si perlu ipekena. Kai kin kegeluhen si male si perlu ipekena? Adi sioge i bas ayat 8 pasal 3 enda, i jenda nina Paulus, "Ambekken kerina i bas kam." Kai si man ambekken? Merawa, ngamuk, segat ate, ola mecekurak ntah pe melasken, cakap melket, ola perguak, enda kerina kebiasaan si male i bas ayat 8 ras ayat 9, si perlu iambekken i bas kegeluhen manusia. Jadi adi enda enggo iambekken i bas kegeluhen manusia, apa yang harus kita pakai i bas kegeluhen si enggo ipelimbarui, ntah pe kehidupan yang baru? Masuk kita ku bas perikopta enda, e me kapen iberekenna man banta sada pertenget bagi ia mbereken man perpulungen Kolose sada persinget kerna uga nggeluh i adep-adepen Tuhan. E me kap nina, adi kata Kristus si dem alu kebayaken e enggo erkuasa i bas kegeluhenta, i bas pusuh peratenta, la banci lang ini akan membawa dampak. Lit ulihna. Adi enggo lit bas kita kata dingen kuasa Kristus si erkuasa, apa buktinya? Adi i bas perikopta enda kataken Paulus, kalau itu sudah kita pegang di dalam hidup kita, kegeluhenta harus lebe e me kap kita si ajar-ajaren alu pusuh, si dem alu kepentaren si rehna i bas Dibata nari. E maka i bas kita si ajar-ajaren e, kita mampu bersyukur menyikapi kegeluhen si uga pana pe si inanami kita. Bersyukur kepada Tuhan. Susah, senang, gagal, sukses, lemah atau kuat, sakit ataupun sehat. Kerina kegeluhen kalak si dem alu kinibayaken kata Dibata erkuasa bas kita, kita mampu mengucap syukur. E poin si ibereken Paulus man kalak Kolose. Jadi kata enda menjadi orat nggeluh si dem alu pengataken bujur ras ende-enden Mazmur menjadi pujian yang hidup yang dipersembahkan dari kehidupan yang nyata orang yang sudah hidup di dalam Kristus. Artina kekelengen kami, ayat 16 Lit telu poin inti je si ibereken Paulus si enggo ipelimbarui kegeluhen kalak si lit i bas Kolose enda. Si pertama lebe siajar-ajaren. Si kedua adalah bagaimana mereka bisa memuji Tuhan sepanjang perjalanan hidup mereka. Dan yang ketiga, ngasup ngataken bujur. Si telu dimensi perilaku enda harus tertanam i bas kegeluhen perpulungen Kolose, gelah ula terjadi i je kesombongan rohani, kesombongan hidup, merawa, segat ate, percian, ras si debanna, mengucapkan kata-kata kotor, enda kerina akan terhindar dari kehidupan kita. Adina sipakeken kata e erkuasa dingen ngajari kita, ras beluh kita ncibalken kegeluhen perukuren ras pengerana alu dem kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Poin berikutnya ayat 17. Enda sada penekanan kembali, kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana, ntah i bas perbahanen, semua itu bahanlah i bas gelar Tuhan Yesus, ras ngataken bujur man Tuhan Dibata Bapa arah Ia. Semua yang kita lakukan, walaupun untuk bersyukur itu tidak gampang. Melala kalak ngatakensa, "Uga ningku ngataken bujur, adi kegeluhenku pe bagenda serana. Bagaimana mungkin aku mengangkat tangan memuji Tuhan, menyerukan kuasa-Nya yang besar dalam hidupku? Adina kai si kunanami cukup berat. Pinakit si bagenda beratna si man alankenku. Persoalan hidup yang tidak ada jawaban sampai saat ini. Berat rasanya mengucap syukur dan memuji nama Tuhan." Tapi nina Paulus, segala sesuatu perjuangan kita hidup di dalam iman, kita bisa melakukan karena apa yang kita lakukan adalah e kerina i bas gelar Dibata Bapa, arah Yesus Kristus si enggo pengasup kita melakukan perintah Tuhan i bas kegeluhenta. Dage kekelengen kami, arah kata Dibata si ialoken kita si menjadi bahan PJJ-nta minggu enda. Ini menyangkut ku bas pola kehidupenta sehari-hari. Uga kita memanage pribadi kita dari hati, pengerana ras perukurenta. Kerina kita mulai pembelajaran di dalam diri kita. Bas jabuta, gelahna kai si man pekenan. Adi lit denga pejungut-jungut i bas perpulungen e, i bas kegeluhenta, la kenca bagi ukurta mis kita jungut-jungut, la kenca siakap cocok merawa-rawa kita, la kenca siakap payo kata-katanta pe kasar, bahkan kata-kata kotor kita ucapkan di hadapan Tuhan. Ras pe mabuk minem ras si debanna adi la kenca bagi ukurta nggeluh enda. Endam saatna kekelengen kami. Kita membuang segala kehidupan yang lama. Datang ke hadirat Tuhan berarti ada satu hal yang diperbaharui di dalam hidup kita. I bas kegeluhenta enda lit si man pekenan. Bagem ibabai kita termasuk mewujudkan satu hal yang baik yang boleh kita contohkan, buktina kegeluhen si mbaru lit bas kita. Gerejanta GBKP enda i japa pe kita kerina, belang-belang GBKP, kita akan memasuki musyawarah sidi runggun. Jadi i bas si enda tentuna perlu kal keterlibatenta, keikutsertanta. Karena apa? Guna banci menopang ras pe ndalanken dahin e kerina, harus nge enda melibatkan jemaat dan seluruh majelis, gelah banci sada aron kita mewujudkan kehidupan yang sudah diperbaharui, pelayanan si ipelimbarui Dibata, gelah reh tengtengna perbahanenta kegeluhen si payo e, arah dahin pelayanan si tengteng, seh maka dampakna pe tengteng ka nge kegeluhenta kerina. Semua pelayanan itu semakin baik, hidup kita juga yang melakukan dan berdampak nge enda ku bas kegeluhen yang lebih baik lagi yang boleh kita lakukan dan terima i bas kegeluhenta kerina. E maka temanta siajar-ajaren alu kepentaren. Kepentaren Dibata sumber kepentarenta. Banyak kepentaren doni si erbanca kita la siangkan. Melala kepentaren doni si erbanca kita enda lanai lit kekelengenta. Tapi kepentaren Dibata si pakeken lako banci inganta arih-arih, inganta runggu, inganta bermusyawarah, gelah pelayanan i bas gerejanta reh payona ras reh ulina. Inganta arih-arih i bas jabu, inganta arih-arih berdiskusi dengan teman-teman kita, selagi kita masih mau duduk bersama, membuka diri dengan tujuan yang baik, dengan tujuan yang lebih baik lagi di dalam hidup kita. Tidak ada jalan yang tidak bisa kita tempuh. La lit dalin si mesera adi nggit denga kita siajar-ajaren, saling mengingatkan, ula saling menjatuhkan, ula saling menjebak, tapi saling menuntun kita i bas keleng ate Tuhan. Kerina silakoken bukan untuk membanggakan diri kita, tapi mengatasnamakan perbuatan yang kita persembahkan yang terbaik di hadapan Tuhan. E maka i bas kita ngikuti PJJ-nta enda, lit dua si menjadi diskusinta. Ogeken kami poin pertama. Kai ertina kata Kristus si dem alu kebayaken nggeluh i bas pusuh peratenndu? Artina kekelengen kami, adi kata Kristus e enggo nggeluh i bas kita, i bas keluarganta, bage pe i bas persadanta selaku anak-anak Dibata, tentu teridah i bas kegeluhenta kita lebe selaku anak-anak Dibata e, ngasup kita ngataken bujur i bas kai pe. Selain ngasup ngataken bujur i bas kai pe, rutang pusuhta lako banci siajar-ajaren, adi perlu temanta e ibimbing, idukung, itopang hidupnya, la kita biar-biaren, amin pe lit nge risiko si man hadapen. Ras i bas kegeluhenta, rasa syukur pujian kita kepada Tuhan, Allah itu hebat dan dahsyat, selalu menjadi penolong dan setia tetap ada di dalam hidup kita. Bagem kepeken kegeluhen si enggo ipelimbarui ras kegeluhen Kata Dibata e nggeluh i bas kita. Semakin hari semakin banyak perbuatan baik yang boleh kita sampaikan atas pertolongan Tuhan si nyata i bas kerina kegeluhenta. Bagi Kata Dibata si mbabai kita i bas bahan PJJ-nta minggu enda. Bage pe penungkunen si peduaken kekelengen kami, i bas kita ngelakoken musyawarah ngangon i bas runggunta. Kai nge si harus silakoken gelah teridah pengerana ras perbahanenta jadi pasu-pasu man kerina kalak? I bas musyawarah si di runggun, tentuna teridah kal i je. Melala kal hal si man pekenan, banyak hal yang diperbaiki di dalam pelayanan i tengah-tengah gerejanta ntah pe i bas runggunta. Tapi terkadang tanpa kita sadari, dengan emosi dan marah-marah, bahkan menghakimi, menjebak, melala terjadi i je. Tapi sarana enda ipakeken Dibata man banta, bukan sarana gagah-gagahan, bukan sarana menunjukkan kita hebat dan perkasa dan bisa melakukan segala sesuatu, tapi si ibabai kita erpalasken musyawarah si di runggun enda e me kap, gelah enda wadah dan sarana kita pake siajar-ajaren, sipakeken kepentaren si bereken Dibata guna banci menjadi kekuatenta bersama. Bagem kata enda ipeseh kami, mari kita sama-sama mendukung, menyempurnakan firman Tuhan, sebab melala denga kal kekurangenna, kita kerina menyempurnakenca. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabuta. Salam semangat, Tuhan Yesus memberkati, ras kita ertoto. Bapa, i bas kai si ipersingetindu kami, melala hal si perlu iperbaiki di dalam diri kami, kegeluhen kami, bage pe perpulungenndu. Ajar kami untuk setia membenahi diri hidup dalam pembaharuan kegeluhen si berekenndu man kami. Enda me pengarapen kami, sempurnaken Tuhan i bas keleng atendu man kami. Kami ertoto man bandu. Amin.